mano. Ba itu nan udah tanyo ka diri nang ko baru basuo. Denai pandang sakile mato adia urangnya elok rupo. Usahlah adia bahati bimbang denai sabana cinta ka adi. Apa ko udah sabana cinta sabana niyo ka diri nangko. Denai tunjukkan ka diri adia basonyo denai sabana suko. Ko iyo bana niyo ka denai datang ke rumah. Denai nantikan udah di muka pintu. Jo senang hati. Tajawai jua apunan denai raso. Senang hatiku tak boleh rasa cinta. Ko iyo sabana cinta ka diri denai dah. Denai pacik janji cinta nalah udah berikan. Marilah semua kita menjaga demi tak capai cita-cita kita berdua. Boleh bertanya denai dede dia rupanya adia tinggal di mana. Ba itu nan udah tanyo ka diri nang ko baru basuo. Denai pandang sakile mato adia urangnya elok rupo. Usahlah adia bahati bimbang denai sabana cinta ka adi. Apa ko udah sabana cinta sabana niyo ka diri nangko. Denai tunjukkan ka diri adia basonyo denai sabana suko. Ko iyo bana niyo ka denai datang ke rumah. Denai nantikan udah di muka pintu. Jo senang hati. Tajawai jua apunan denai raso. Senang hatiku tak boleh rasa cinta. Ko iyo sabana cinta ka diri denai dah.
gapai cita-cita kita.